I chi, bobl ffodus, dwi wedi dod â chi i un o'n hoff lefydd erioed yn fy hanes i. Felly, beth ni'n edrych ar fan hyn yw garlleg gwyllt. O'r holl blanhigion yn y ddeyrnas, dyma'r brenin neu'r frenhines o'r cnydau gwyllt. Drychwch ar faint ohono sy'n ma. Erwe ac erwe ac erwe ohono. Ei enw yw Allium Ursulum, felly Ursulum yw arth, felly garlleg yr arth. A beth oedd pobl yn credu bod yr eith yn dinuno o'i giafgws ac yn dod mas o'r ogof, ac yn cael ei ddihuno gan wynt y garlleg gwyllt, a dechrau pori arno. Y beth am garlleg gwyllt yw bod y môr dda i'ch stymog yn enwedig ar ôl giaf diog. Fel y gwelwch, mond chydig o flodau sy'n ymddangos ar y garlleg sy'n fan hyn, blodau bach gwyn, a chwech o betalau. Weithiau, mae pobl yn meddwl bod y blodau ddim yn fwytadwy, ond maen nhw. Ar ôl i'r blodau fynd, ych chi'n gweld siapau fel sputniks, a wedyn pennau hadau, a maen nhw i gyd yn fwytadwy, sy'n bosib ei ddefnyddio fel perleseien. A'r peth gorau oll yw'r dail. Chi'n gallu byta nhw pryd bynnag chi eisiau. Daethon ni pesto blasus iawn dyn nhw. I fi, y peth sy'n codi gwallt y gwar am garlleg gwyllt yw'r ffaith bod e'n tyfu mewn codwigeth hynafol. Felly coedwig hynafol a gafon sy'n rhedeg trwy, fel stan i fan hyn, y fath o le welech chi clychau'r glog ac a nemoyni ar y coed. A dwi'n gwybod, os yna i dynnau sgidiau bant a sefyll ma'n hyn, fel hyn, er bod fi'n gwybod bod fi'n sefyll ar ddarnau pigog. Dwi'n gwybod bod rhaid i'n sefyll yn yr un lle a pherson o filoedd o flynyddoedd yn ôl. A mae hwnna i mi yw'r cyfan y beth mae natur amdano. Y cysylltiad rhwngom fel pobl, dynoliaeth, rysfa i fod yn rhydd.